Takana, iko tukwiri na bagaka tubata bana cintakana. Akubire mantoro. Tubata mbaka certificate. Abo bisaba atire, batote biri cintakana sabu yino njarete. Na ni nyarambe tariki yitondero tware kurikwa. Kibago to sera riga kinende to bata cintakana. Na kitogo karanga kitogo. Ngoro kudelia nikeribo chuma, nje no mubaraka, iko ntigeira abana cintakana. Niko nabogete saa 12 ngacaga iga mapema nari kigwa marieta kurumambi gakonya gutaburu nari kigwa marieta nateguntire guchirugo ntire guchimate bona ngo nakubori na bate batange binte bikoriku mbaka serikali gukwanira gusine tariki 14 bachigo sie kerororo bona saa ito gote bunge computer ya cintakana cia bana ngayasie ande to kubori bija twamenya gotabungo mobisa ngagusega nyore chamu asegete twamenya kuboriga igo ntunyaramba ntwabwate ibagari yaito cintakana nande tutigira babora kaba kana abana tucandegete bata abana baremavu twachakerete kiabanyururuguru bagachora ne tokoira bari bakoimukibu tugaserigu kera twaserigu tugacha nande ra twatebu na yaya nkiabana rero togende twensipi abaremavu bari kubonsipi bamanyiro mobiso yume gotatebi na ntori korikeru bana bana ngaito gochi na bana tobwate na enda itokorera omwana obusino obusi matatu no twaringe n'abana bairanire skulu ese bagosoma chipodi na kitogoko emetwe chibarimo renda se chibarimo bana mbali ro twaika twaseri inarenge ne barimo yane yatamire watikana edu ngingo kora baba ntaina lete kadi ngengo rusikimbo atakati jiriago jere clinic bana nkingo kora tagane mira bukaira ngate kuchikati njia rwese chiko naro bana nkingo kora